بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي. Oh, sie studieren Jura. Sie studieren Jura. حضرتك بتدرس يورا قانون. Ja, im fünften Semester. نعم. في fünf طبعا يعني خمسة. والسمستر اللي هو الفصل الدراسي im, أو in dem fünften Semester يعني في الفصل الدراسي الخامس. Mein Mann war auch Jurist. Mein Mann, الراجل بتاعي اللي هو جوزي يعني, war, كان, auch, هو كمان, كان هو كمان Jurist. طبعا يورا القانون, Jurist اللي هو القانوني, اللي هو الشخص اللي درس القانون. يعني المحامي, Anwalt. Anwalt يعني محامي. In München. محامي في München. نايا. نايا يعني زي well, زي الطيب. يعني es dauert noch. نايا. أيوة. Es dauert, يعني هي بتاخد وقت. لسه. لسه الموضوع محتاج وقت. noch. لسه. بس ich fertig bin. لغاية لما بس ich fertig bin, لما أنا خلصت أكون. ich bin fertig يعني أنا خلاص, خلاص كان الموضوع محتاج وقت, dauert noch, bis ich fertig bin. ich arbeite, أنا بشتغل, auch كمان noch, أنا لسه كمان بشتغل, أو أنا كمان برضو, كمان برضو. ich arbeite auch, أنا بشتغل برضو noch, برضو hier oben, هنا فوق, in dem Restaurant, في المطعم, in dem Restaurant. als Kellner, شغال ككلنر, اللي سفرجي, waiter, أو garçon. ein paar Studenten die Woche, شوية Studenten, شوية ساعات die Woche, في الأسبوع. Das ist gut, da kweis. Dann haben Sie, يبقى حضرتك عندك, ein bisschen extra Geld. يعني بالتالي يعني يبقى عندك, dann haben Sie ein bisschen extra Geld, يعني شوية فلوس زيادة. Und das, وده, الكلام دوت, kann man immer brauchen. هنا كان من يعني الإنسان ممكن إما دايما brauchen, الإنسان ممكن دايما هو يحتاجه. Und das kann man immer brauchen, وده الإنسان ممكن دايما يحتاجه. meint die ältere Dame, هنا meinen بمعنى تقول, يعني die ältere Dame, السيدة المسنة. Sie gehen ein Stück weiter, حضرتك تروحي حتة كمان und schauen Richtung Osten. يعني تبصي في الاتجاه und schauen Richtung في اتجاه Osten, في اتجاه الشرق. hier unsere Prachtstraße, هنا الشارع Prachtstraße بتاعنا أو الممشى بتاعنا, unter den Linden, تحت ال den طبعا الديتف بتاع الجامعة, unter den Linden, تحت ال هي أشجار الزيزفون, mit vielen Geschäften, Geschäften كتيرة, بمحلات كتيرة, und Büros يعني ومكاتب. und da, وهنالك, der große Fernsehturm. der große Fernsehturm يعني الturm يعني البرج, برج التلفزيون الكبير. am Alexanderplatz, für ميدان Alexander. von da oben, من هناك فوق, hat man auch, الإنسان بيبقى عنده برضو einen, طبعا من hat حاجة, الحاجة دي هتبقى مفعول بيها. einen guten Blick, يعني نظرة كويسة, über Berlin, من فوق برلين يعني. يعني من هناك برضو تقدر ان انت تشوف برلين من فوق, زي ما احنا واقفين هنا فوق. oben, von da oben, من هناك فوق, hat man auch, انسان عنده برضو einen guten Blick über Berlin. der Platz gehörte, der Platz, الميدان, gehört, يعني هو تابع ل أو بتاع, لكن gehörte يعني كان بتاع أو كان تابع ل
Der Platz gehört ماضيا. Der Platz gehörte doch. Doch هنا يعني أيوة للتعقيب. قلنا معناها بلا بس هنا الحشو الكلام يعني هو كان بتاع früher سابقا zur ehemaligen DDR oder früher يعني من قبل zu der خلاص حاجة دي ودي بقت دي zur ehemaligen DDR ehemalig يعني سابق وDDR اللي هي ألمانيا الشرقية. Der Platz gehörte doch früher zur ehemaligen DDR oder walla i walla. الميدان ده كان تابع لألمانيا الشرقية مش كده برضو؟ يا جناو أيوة بالظبط زو كده. Und hier im Süden وهنا في الجنوب haben wir عندنا إحنا den Potsdamer Platz ميدان البوتسدامر und das Sony Center ومركز سوني ein Hochhaus ناطحة سحاب أو بيت عالي aus Glas und Stahl من الإزاز والستال اللي هو الستيل اللي هو الصلب يعني الحديد und da ist das Filmmuseum وهنالك Da ist das Filmmuseum, اللي هناك ده الفيلمموزيوم das Filmmuseum اللي هو المتحف بتاع التلفزيون. Hier sind Fotos, هنا في صور von vielen deutschen Filmstars von vielen deutschen Filmstars von طبعا Dativ عشان كده الصفة بقت بالفيل يعني كتير ودويتش طبعا حاجة ألمانية يعني von vielen deutschen Filmstars طبعا Filmstars باينة يعني نجوم أفلام نجوم سينما هنا في صور لممثلين سينما ألمان كتير تزين للرؤية يعني هناك في صور كتير عشان تشوفها تزين أم بوتسداما بلاتس في ميدان البوتسداما جبت اس طبعا أم عشان هي أن ديم أوكي وبلاتس دياف Okay, an dem Potsdamer Platz. Am Potsdamer Platz, im Daniel Potsdam, gibt es auch يوجد برضو viele bars حاشاكم يعني bars اللي هي الخمرات يعني viele bars خمرات كتير restaurants مطاعم كينوز جامع كينو اللي هي السينمات يعني und ein theater ومسرح نايا ايوه alles was der moderne mensch so braucht كل حاجة was der moderne Mensch اللي الإنسان المودرن الإنسان الحديث was هنا بمعنى اللي was der moderne Mensch so braucht اللي الإنسان المودرن كده بيحتاج أخ برلين أخ طبعا يعني صوت يعني زي كده يعني أخ برلين ist schon toll nicht برلين أصلا schon already schon toll رائعة nicht يعني مش كده برضو Jan verbeugt sich und lacht Jan تخلص الشرح بقى بتاع برلين فبعدين ده لا برلين رائعة مش كده Jan verbeugt sich يعني Jan يوطي زي ما في الصورة كده und lacht ويضحك ja stimmt ايوه صحيح so Wir sind wohl einmal rum. إحنا wohl كويس كده يعني. Wir sind wohl einmal rum. إحنا لفنا لنا كده لفة حلوة صح. مش كده؟ Haben Sie vielen Dank. يكون ليك يعني أو أنت عندك شكر كتير مني يعني. Vielen Dank. طبعا Sie haben vielen Dank مفعول به مش كده عشان كده vielen Dank vielen Sie waren der perfekte Reiseführer انت كنت حضرتك كنت Sie waren der perfekte Reiseführer
الغايزة فيورر اللي هو القائد بتاع الرحلة، غايزة رحلة، قائد الرحلة أو موجه الرحلة أو بيسموه إيه، المرشد، التمام يعني perfect، der perfekte Reiseführer. نقولها مرة بقى بسرعة. احنا كنا هنا sie studieren Jura. حضرتك بتدرس قانون. يا im fünften Semester. ايوه في المستوى الدراسي الخامس، في الفصل الدراسي الخامس. mein Mann Gosi war auch Jurist. كان هو كمان قانوني. Anwalt in München. محامي في München، في ميونخ. نايا أيوة أيوة، لكن es dauert noch، هي لسه محتاجة وقت. بس ich fertig bin، لما أنا أخلص، لغاية ما أنا أخلص. ich arbeite auch noch hier oben، أنا بشتغل. ich arbeite auch noch، برضو كمان hier oben، هنا فوق. in dem Restaurant، في المطعم. als Kellner، كسفرجي. ein paar Studenten die Woche، شوية ساعات في الأسبوع. das ist gut، ده كويس. dann haben sie ein bisschen extra Geld، dann يبقى haben sie يعني أو بالتالي haben sie، عندك أنت، عند حضرتك ein bisschen extra Geld، شوية فلوس زيادة extra. und das، وده هو kann man، الإنسان ممكن immer، ممكن دايما brauchen. das kann man immer brauchen، ده الإنسان دايما ممكن يحتاجه. meint die ältere Dame، تقول السيدة المسنة. sie gehen ein Stück weiter، حضرتك تروحي شوية حتة كده. und schauen Richtung Osten، وتبصي في الاتجاه الايه الشرق. hier unsere Prachtstraße، هنا شارع او الممشى Prachtstraße بتاعنا. unter den Linden، unter den Linden، تحت الأشجار الزيزفون. mit vielen Geschäften، بمحلات كتيرة. und Büros، ومكاتب. und da der große Fernsehturm، وهنالك الفيرنزيهتورم الكبير بتاع دوت، برج التلفزيون الكبير. am Alexanderplatz، في ميدان Alexander. von da oben، من هناك فوق. hat man auch، الإنسان عنده برضو einen guten Blick über Berlin، أو ياخد الإنسان برضو نظرة حلوة على من فوق برلين. der Platz gehörte doch früher، الplatz الميدان gehörte doch früher، كان بتاع قبل كده zur ehemaligen DDR، كان متعلق بال ehemaligen DDR، المانيا الشرقية. oder قلنا ehemalig يعني السابق، oder مش كده برضو، ولا او يا genau، ايوه بالظبط so كده. und hier im Süden، وهنا في الجنوب. haben wir den Potsdamer Platz، عندنا احنا ال Potsdamer Platz، ميدان ال Potsdamer. und das Sony Center، ومركز Sony. ein Hochhaus، ناطحة سحاب. aus Glas und Stahl، من الإزاز والستيل والصلب. und da ist das فيلم موزيوم، وده يبقى المتحف التلفزيون. hier sind Fotos von vielen deutschen Filmstars، hier sind، هنا يكون Fotos، صور von vielen deutschen Filmstars، من كتير ممثلين سينما ألمان. zu sehen، لتشوفهم يعني، sie sind zu sehen، هم موجودين عشان تشوفهم. am Potsdamer Platz، في ميدان البوتسدامر. gibt es auch viele Bars، في كمان كتير خمارات. restaurants، مطاعم. كينوس، سينمات. und ein Theater، و theater بتاع مسرح. نايا alles was der moderne Mensch so braucht، ايوه كل حاجة اللي الإنسان الحديث يحتاجها. ach Berlin ist schon toll nicht، Berlin أصلا رائعة مش كده. Jan verbeugt sich und lacht، Jan ينحني ويضحك. ja stimmt، ايوه بالظبط. so wir sind wohl einmal rum، احنا لفينا لفة حلوة. haben sie vielen dank، ليكن ليك شكرا كثيرا. sie waren der perfekte reiseführer، انت كنت يعني قائد الرحلة
تمام. Oh, Sie studieren Jura? Ja, im fünften Semester. Im fünften Semester. Mein Mann war auch Jurist, Anwalt in München. Naja, es dauert noch, bis ich fertig bin. Ich arbeite noch hier oben in dem Restaurant als Kellner. Ein paar Stunden die Woche. Die Woche. Das ist gut. Dann haben Sie ein bisschen extra Geld und das kann man immer brauchen, meint die ältere Dame. Sie gehen ein Stück weiter und schauen Richtung Osten. Hier unsere Prachtstraße, unter den Linden mit vielen Geschäften und Büros. Und da der große Fernsehturm am Alexanderplatz. Von da oben hat man auch einen guten Blick über Berlin. Der Platz gehörte doch früher zur ehemaligen DDR, oder? Ja, genau. So, und hier im Süden haben wir den Potsdamer Platz und das Sony Center, ein Hochhaus aus Glas und Stahl. Und da ist das Filmmuseum. Hier sind Fotos von vielen deutschen Filmstars zu sehen. Am Potsdamer Platz gibt es auch viele Bars, Restaurants, Kinos und ein Theater. Naja, alles, was der moderne Mensch so braucht. Ach, Berlin ist schon toll, nicht? Jan verbeugt sich und lacht. Ja, stimmt. So, wir sind wohl einmal rum. Haben Sie vielen Dank. Sie waren der perfekte Reiseführer. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you.